Sarah, regarde papa. T'as vu la neige? Si. On va montrer comment il neige là en face, je sais pas si ça se voit. Si, ça va. Oui, mais je veux dire, on voit pas les... On voit les arbres bouger à peine, hein. Le drapeau... Viens de mon côté. Viens de mon côté, Sarah. Moi, je suis sous ton tableau. Ouais. Moi, je suis sous le tableau. Et pour faire attention au tableau. Là, il n'y a pas trop de vent, là. Mais surtout le vent, hein, qui est impressionnant. Annette, c'est couche sous les yeux, Sarah. Ah, ça t'apaise dans les yeux de Sarah, oui. Puis, Annette, c'est là sous les yeux, Sarah, pour que... On l'attendait cette neige, hein. Qu'est-ce que attendez pour que... Bon, demain, il va faire un temps bizarre, donc on va plutôt bouger en bus.